Innaarsummiut qulimiguulimmik tikinneqarsinnaajunnaarallarput. Eqqaavissuarmi qulimiguulinnut mittarfeeqqap eqqannguaniittoq eqqakkanik ulikkaarmat sillimaniarneq peqqutigalugu mittarfeqarfiit ukioq manna aappassaanik matuaat. Minneri tamaasa, aallarneri tamaasa, eqqagittarsiuk immamut supisarai. Taamatut inissisimavunga. Nunatsinniit Iqalunnut festivalimut peqataajartortut naapinneri Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigiumaarpagut, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Aningaasat 130.000 koruuningajaat Siumup Sisimiuni immikkoortortaqarfiata kontuaniit ilaasortaasimasumit atornerlunneqarsimanerinut tunngatillugu suliamik eqqartuussissutigoortoqarpoq. Taama nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiaq.AG allaaserisaqarpoq. Unnerluutigineqartup immikkoortortaqarfiup aningaasaataanik namminermut kontumut nuussisimasoq ilaqutaasunullu sisamanut aamma nuussisimasoq allakkami unnerluussummi KNR-ip pissarsiarisaani atuarneqarsinnaavoq. Suliaq Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani sapaatip akunnera kingulleq aallartippoq. Unnerluussut najoqqutaralugu unnerluutigineqartup qaammatini sisamani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarnissaa unnerluussisussaatitaasup piumasaraa. Taassumalu saniatigut immikkoortortamut 129.127,53 koruuninik taarsiissasoq piumasaralugu. Partiimi siulittaasoq Erik Jensen suliamut tunngatillugu oqaaseqartinniaraluarparput. Siumulli Sisimiuni immikkoortortaqarfiani siulittaasumut Eva Lund Mølgaardimut innersuussivoq. Taassumalli suliaq oqaaseqarfigerusunnagu KNR-imut oqarpoq. Suliaqartoqarsimappat inunnut ataasiakkaanut tunngasuummat oqaaseqarfigisinnaanngilarput. Taamaassimassappallu suliaq naammassippat oqaaseqarfiginissaa naapertuutissaaq. Suliaq Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani sapaatip akunnera kingulleq aallartinneqartoq oqaatigaara. Sulialli nangeqqinneqarnissaa piffissamut allamut nuutsinneqartoq Sermitsiaq.AG-ip ilanngullugu allaaseraa. Takunnissimasutut piffissaq kingulleq aggeqquneqartup takkussinnaasimanngimmat tamatumunnga peqqutaasoq unnerluussisussaatitaasut Sermitsiaq.AG-mut tunngavilersuipput. Innaarsunni qulimiguulinnut mittarfeeraq eqqagassat maaniinnarmi amerlaqisut peqqutaallutik ukioq manna aappassaanik matusaavoq. Nunaqarfimmi tassani mittarfeeqqap eqqaani eqqaavissuaqarnera kisimi ajornartorsiutaanngimmat nunaqarfinni aqutsisut iliuuseqaqqusipput. Innaarsunni qulimiguulinnut mittarfeeqqap eqqaani makkua siumorsinnaavatit. Eqqakkallu peqqutigalugit mittarfeeqqap sapaatip akunnerani miffigeqqusaajunnaarallarnera mittarfeqarfinniit ippassaq atuutsinneqalerpoq. Tamanna nunaqarfinni Aappilattumi Innaarsunni Naajaanilu nunaqarfiit aqutsisuisa saaffiginnissutigisarsimagaluarpaat. Nunaqarfimmi aqutsisut soorlu tusaaneqarata, kommuniminngaanniit tusaaneqarata, saaffiginnikkaluarluta akineqarneq ajornerput, taanna pikkunartorujussuuvoq. Innaarsunnimi eqqaavik kisimi taamatut ajornartorsiutigineqanngilaq. Aakua Karl Petersenip Aappilattumi nammineq nunaqarfimmini ullaaq immiussai. Eqqaaveqarfimmi nunaqarfinni arlalinni ajornartorsiutaapput. Assersuaq, tipeqarput aammali ajornartorfiit poorsuit imallit aammali eqqagassat. Kiisali suliffeqarfiit ingerlatissaat aamma takullugit, eqqaaveqarfiit ingerlakkatsigit. Uani Innaarsunni Aappilattumili assigiinngeqqinneqarput, pitsitsit mittarfimmut aqqutaapput. Eqqakkat isumagineqarnissaat anguniarlugu nunaqarfimmi aqutsisut Avannaata Kommunia saaffigisarsimagaluarlugu siulittaasoq oqarpoq. Erloqinartorujussuuvoq nunaqarfimmiuulluni taama inissisimalluni. Taamatullu eqqaavinnik ajornartorsiuteqarneq nunaqarfinni eqqagassanik ikuallaaqqusaannginnermik pissuteqarpoq. Eqqakkanik ammaannartumik ikuallaasarneq peqqissuseq avatangiisillu eqqarsaatigalugit aaqqiissutissatut pitsaasuunngimmat tamanna inerteqqutaatinneqarpoq. Taamaammat Karl Petersenip eqqakkat isumagillaqquai. Minneri tamaasa, aallarneri tamaasa, eqqagassarsiuk immamut supisarai. Taamatut inissisimavunga, nunaqarfiit iluani kiisa siaravaapput, akuersaaruminartorujussuanngillat, taamaattumik kommunit maanna qisuariartariaqarput pitsit akuersaarsinnaannginnatsigit. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen ilanngutassiap suliarinerani apersorsinnaasimanngilarput. Nunaqarfiilli pineqartut siulersuisuini siulittaasup isornartorsiutai aqagu akissuteqarfigissavai. Angutit 21 tikillugit ukiullit assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnerat nunanit 32-nit peqataaffigineqarluni Tysklandimi Grækenlandimilu ulluni makkunani ingerlanneqartoq kalaallit peqataaffigaat. Nunarsuarmi pissartanngorniunnermi juunip 20-ani aallartittumi kalaallit unamminerni maannamut arfiniliusuni suli ajugaanngikkaluartut kalaaleqatitsinik tapersersorluarneqarnerat assini ukunani takuneqarsinnaavoq. VM-imi kalaallit aqagu naggataamik unammeqqissapput, tassani Chile unammissavaat. Kalaallit Oscariannut ataatsimiititaliap aappaagumut 2024-mi Oscarinnanniuttoqarnissaani nunatsinniit peqataasoqarsinnaanera piareersaateqarfigilereerlugu tusagassiorfinnut nalunaarutigaat. Massakkullu filminut piviusulersaarusianullu peqataatitsinissamut innersuussisinnaaneq ammarneqartoq ataatsimiititaliap nalunaarutigaa. Filmip peqataasinnaaneranut piumasaqaatit ilaatigut makkuusut nalunaarutigineqarput. Filmip akiliilluni filmertarfimmi takuteqqaarneqarnera uani piffissami pisimassaaq. 2022-mi decembarip aallaqqaataaniit 2023-mi oktobarip 31-ata tungaanut. Tassalu akiliilluni filmerianut takutinneqarsimassalluni sivikinnerpaamik ulluni arfineq-marlunni. Filmi Kalaallit Nunaanneersumik pingaarnerusutut suliarineqarsimassaaq. 2023-mi septembarip sisamaata tungaanut kalaallit Oscariannut ataatsimiititaliamut siunnersuutinik nassiussisoqarsinnaanngortoq film.gl-ip nalunaarutigaa. Aasaanerata ilisarnaatigilluartagaasa ilagisarpaat nipilersornermik aaqqissuussat festivalit assigiinngitsorpassuit. Alianaat taagutoqarnaartitsinermullu peqataasussat ilaat marluk ualimut pulaarpagut. Uaniippoq allaqqagamik atugassat qaqugukkut suna pissanersoq. Tumerparpaarneq una ulluni tulliuttuni akilinermi inuppassuarnik nuannatsitsissaaq. Sungiusallattaarujoorpunga ullut kingulliit nipi assigiinngitsut inissiniarlugit. Nipilersoriartussat Akilinermut ualeq manna ikaartussaapput. Eqqaluunni appissamaarpugut Alianaat Arts Festival. Nipilersornerullu iluani oqaatsitsuugaluartulluunniit atorneqaraluaraangata tusarnaartup nammineerluni paasisarmagit appittussaq pilerivoq. Immaqa una pissangassutitut taasinnaavara, ila soorunami tuluttuinnangajak taavalu inuktitut oqaluttuugamik, qanoq tulluussassanerlunga imatut soorunami oqarlulaartaraluarlunga tuluttut kisianni nuannerunartilaaginnarpara taanna naapinnissaanngivik. Nipilersoriarlunilu angalannginnermi eqqaamasassaararpassuaqartarpoq. Atortunassatassakka tamarmik misissoqqissaarlugit ilumut. Tamarmik nassalerpakka, tassami tamarmik nassatassakka piareeqqappat tamarmik, ja, tassami. Puigugaqalinnginnerlunga. Piumasaqaatit ilaanniikkami pas nassartariaqartoq. Piareeqqapiarnikuusorigaluarama kisianni sunaaffa piareersimananga. Taakku. Aajuna Eqaluit. Eqalunni Alianaat Art Festivalertoqarnerani nunani assigiinngitsuniit eqqumiitsuliortut 30 peqataasussaapput. Programmerujussuaq aajuna. Taakkunannga 11 nunatsinniit peqataasussaallutik. Nalunaaq. Ulluinnarni suatussuakka. Fiisterniaruma sunatussuara. Taava kuffertera qannittoorpoq. Imaassinnaasoq Allamik nassaartunga immaqalu nipiiaasariaqalerpasittunga. Aamma guitari nassartussaagakkit ukulele nassatassani aammaannaramik. I hear the drumming, I hear the songs. Soorlu naggueqartussami illortaagut. Taamatuusassavara. Illortaa illoqarfimmi allaminngaanneerujussuartut. Taamatut. Your soul. Iqalunni alianaat taartornaartitsineq aqagu juunip 29-aniit juulip aappaanut aaqqissuunneqassaaq. Tamakkuupput Qanoruumi nutaarsiassaatigut. Ullut aasarsiorfiit tamatta misigerusunnguatsiarpagut, tassuugulu DMI-p silassamik ilimasaarutaani tamanna paasisaqarfiginerusinnaassavarsi. Unnussiorluarisi.